Ok, það sem við ætlum sérst að gera, ég búin að hlaða upp projektinu sem heitir SET, sem það projekt sem við skoðum í lok síðasta tíma. En við aðeins rifjum það upp, það var hérna háskrá, skilin, það sem voru bara fjögur föll, exist, insert og remove, sem stila insert inn í fall til að okkur það væri stakværi til, insert inn í mengi meina ég, hvort það væri til í menginu, og fjallaði úr því og svo yfirskriðum við þennan virkja til að geta skrifað út á þægilegan hátt gildin í menginu. Og svo kíktum við aðeins á útfæsluna líka hérna, nei, ekki hér, heldur hérna. Og það sem var innan í athugasendum var einmitt dæmi svona aðra útfæslu. Við vorum að sko, tala þetta í kontekstinu hugrænt gagnatag var það ekki og einn af kostunum var sá að við getum skipt útfæsluna án þess að hafa nokkur áhrif á þann sem að nota þetta og hérna vorum við með aðalforrit sem að insertaði inn í sett reyndar insertaði til dæmis tvisvar hérna inn en það hefði engin áhrif vegna þess að mengi eru þannig að þau gefum bara eitt tilvika sér hverju staki og svo tekkum við á því hvort eitthvað stak væri til og það ef svo var þá átti þetta skrifast út og svo fjarlæðum við stök hérna út líka Já. Og ef við bara keyrið þetta aftur hérna þá fengum við mitt hérna element exist og svo 0, 1, 2, 3, 5, 6, 8 og 9 vegna þess að við vorum að inserta hérna frá 0 upp í 10 sem sagt tölum það 0 upp í 9 raunlega, með 9 included og tekkum hvort að fjarkin væri til já, hann var til og fjallaðan svo 4 og 7 og reyndum svo að fjallaða 12 og það hafði reyndar engin áhrif þannig að fjarkin og 7 fóru út og þess vegna var bara 0, 1, 2, 3, 5, 6, 8 og 9 eftir hérna. Það ekki. Þetta það sem við bara kíktum á síðast. Það sem við ætlum sérst að gera núna að nota aðeins, að breyta þess í bendanótkun í stað þess að vera með svona mengi sem ekki bendir. Þannig að þessu fyrsta sem ég ætla að gera, ég ætla að einmitt að nota mér typedef og segja núna, munið þess að typedef þannig að fyrsta sem maður skilgreinir í typedefinu þekkta tagið. En ef ég segi núna sett stjarna, þá það eitthvað sem þekkt, vegna þess að sett þekkt. Þannig að það sem ég með höndunum núna sett stjarna sem bara bendir og sett, Við ætla að kalla það bara set pointer, svona. Eina sem ég búin að gera núna að búa mér til nýtt tag fyrir svona þægindi, ekki? Í staðis að þurfa að skrifa set stjarna, þá ætla ég alltaf að skrifa bara set pointer í staðin. Svo maður reyndar alveg deilum það hvort að það sé einhver þægindi, vegna sem ég að skrifa aðeins meira reyndar, ekki? En getur verið að þetta sé læsilega. Ok, og þá, í stað þess að vera með hérna myset sem sett hérna, þá ætla ég að vera með það sem bendi. Og ég ætla að kalla þetta sett eitt hérna og ég ætla að reynda að eiga tvö svona mengi, eða tvo benda öllu heldur. Þannig að núna það sem ég búin að gera ég á bara tvo benda sem heita, annar heiti sett eitt og hinn heiti sett tveir og þeir benda báðir á mengi. Er ekki? Nú, til þess að láta, já þegar ég segi þeir benda báður á mengi, jú, þeirra hlutverk að benda á mengi, en benda þeir á eitthvað núna. Nei, þeir eru óskilgreindir eða ekki, þessi bendar. Til þess að láta þá benda á eitthvað, hvað gerir ég þá? Njú, þá segi ég set eitt. Sama sem new hvað, set. Svona. Það er þá tvennt sem að gerist núna. Í fyrsta lagi mun smiðurinn keyrast, það ekki, sem býr til mengið. En þetta svona hugrænt gagnatag, þannig að ég ekkit í sjálfu sér að velta mér upp úr því hvað gerist nákvæmlega þarna í smiðinu, við skoðum það reyndar í síðasta tíma. Þannig að það annars vegar það að smiðunum fyrir gang
og hins vegar það að ég fæ tilbaka bendi að því ég geri njú og ég læt sett eitt fá það gildi. Okay. Sett eitt bendirinn minn á þessum tíðanpunkti bendi bara nýtt sett, nýtt mengi sem tómt. Nú ætla ég að nota nákvæmlega sömu líkju hérna og við vorum áður. Þannig staðið fyrir að nota hérna mæsett, þá ætla ég að nota settið. Og þá spyr ég, þetta eina sem ég þarf að gera hérna? Mun þetta virka? Þannig að breyta CPP-skrána, akkur þyrfti ég að breyta henni? Hvað það sem að ég Hvaða breytingu þyrfti ég hugsanlega að gera þar? Jú, það einhvers konar dýreferensi sem þarf að gerast, en fyrst svarið við hinu, nei, ég þarf ekki að gera neina breytingu í CPP-skránu. Það bara einmitt kosturinn við, sko, þetta bara hugrænt gagnatag fyrir mér, þetta tag sem að ég get notað, hvort að ég accessar það með bendi eða ekki, það skiptir ekki máli. Þannig ég þarf ekki að gera neina breytingu í CPP-skránu. Sko, Atum hérna, hvað myndi þetta, svona atum semantikin í þessu, ef ég myndi segja sett eitt punktur insert, þá væri ég að segja það að ég ætla að keyra fallið insert í hlutnum sett eitt, það ekki? Það það sem að þessi punktur þýðir, myndið. En sett eitt ekki hlutur. Sett eitt bendir, það ekki? Það sem að það ég dereferensing. Hvernig gæti ég gert í referensi? Ekki ampersand reyndar, stjörnu. Ég gæti sagt svona það ekki, og þá væri það kannski dálítið læsilegt svona, að segja, dereferensing fyrst þennan bendi, en með þess að dereferensing gefur mér raunverulega það sem hann að benda á, gildi sem hann í hólfinu sem hann að benda á, og það mengið. Sett einn en hins vegar bendir á mengið, En stjarnasettið mengi sjálft. Það ekki? Þetta hins vegar, ok, þetta alltaf lægi og margir gera þetta svona, en það svona læsilegri ritháttur sem orðið hérna einhvers konar standart í C++. Hver hann? Ör. Það að segja, í staðis að gera þetta svona, að gera þetta þá svona. Þetta svona dálítið læsilegri að sko, að því leiðum að sér öruna þá maður líka, þá veit maður það að það sem hérna vinstræmi með hann einmitt bendir. Þannig að við að segja sett ör, sett einn ör insert. Þetta mikið algengari ritháttur. En þýðir það sama, það sama merking hann á bakvið. Þannig að þetta eiginlega eins konar dereferencing sem í gangi með þessar ör. Og þá þarf ég líka að segja hérna, svona ekki. Ok, og ég þarf að gera náttúrulega sambarlega breytingar hér. Ég þarf að segja að þetta sett 1 sem ég með hérna og ég þarf að segja ör hér að því með bendi. Nú ég að keyra exist í því mengi sem að sett 1 bendir á. Og ef það trú, þá ætti ég að skrifa þetta út hérna. Og sambarlegt hérna ekki. Sett 1 hér og ör. Úps. Já, það ég reynd, sko, eitt og sér, ég held ekki, en spurningin svo, getur maður yfir höfuð gert svona, annars ég sé nokkuð hægra með hérna, ég man bara hennilega eftir að hafa séð það, þannig að það nú valla hægt, þannig að ef þú værir að skila einhverju sem væri dereference, þú vildi skila sem bara niðurstöðna að dereference bendin, þá myndur þú gera stjarnasett. Ok, og ef við klárum þetta, þá var þetta sem sagt svona og svona. Já, það sem að sem sagt, ef við gerum bara, opnum hérna notepad, sko almennt,
aðeins. Sko, þetta hér þessi venjulegi ritháttur þegar við erum með hluti. Það að segja, ef að sett einn hlutur, þá kemst ég í public meðlumafallið með því að nota þennan punkt ritátt. Ef að sett einn hins vegar bendir, þá gengur þetta ekki. Vegna þess að ég þarf að hafa hlut hérna vinstra megin og þá var leiðin og svo að segja, já, ef að sett einn bendir, þá get ég nota dereferencing svona, vegna þess að það gefur mér mengið. Og þá get ég sagt, punktur insert það ekki. Svona. Þetta svona dálítið leiðilegt að þurfa alltaf að skrifa svíu opna stjarna og svo svíu lokast og þessum svona sjálfkott af það sem þetta hér og þetta tvennt hérna algjörlega sambærilegt. Það var sett einn, akkurat. Svona. En þetta bara annar ritháttur fyrir stjörnuna innan sviga. Þetta hér bara þetta hérna og jafnvel það sem gerist það að hérna preprocessor hann tekur þetta hérna bara og skiptir í þetta hér og skiptir í út fyrir þetta hérna og svo fer því að gera stað áfram ok, við erum komin sér satt hingað og nú getum við sagt hér já, ef við ætlum að prenta út núna mengið hvað að gera þá? Stjarnasettin. Af hverju á ég segja hafa stjarnasettin en ekki settin? Já. Ef ég væri að gera þetta svona, þá væri ég að byrja að prenta út þennan bendi, sem bendin sjálfan, sem náttúrulega bara eitthvað vistfang. Þannig var ég að passa mig. Ég var að segja, ég ætla að prenta út það sem í vistfanginu sem að bendin bendir á og það akkurat dýrafyrsing. Ekki. Og reyndar það sem ég ætla að gera núna, svona til hæðarauka, ég ætla að eiga mér fyrir það fall, sem ég ætla að kalla printset, sem að tekur inn svona bendi, já, setpointer, og það þar sem ég, ætla að sjá útpenturina þar, til svona að geta kallað þetta bara aftur og eftir, svona sjáði. Þannig að það sem ég að gera hérna, ekki svona já ég bý með til fall sem að getur tekið við bendi á mengi og það það fall sem sér að prenta út með því með að nota virkjan sem við yfirskrifum síðast þannig að hér ætla ég að segja bara print set set 1 svona þannig það sem ég að senda núna hérna inn það bendir það ekki að senda bendin sjálfan inn og það teki við honum einmitt sem bendi hérna. Allir sáttu við þetta? Jú, einmitt, void. Ég að prófa að þýða þetta. Unused variable, já. Ég með unused variable sett tveir hérna, þannig að ég ætla að nota hann á eftir. Það allt í lagi. Já, ef við skoðum hvernig það leit út, það var svona, hérna niðri, það einmitt forlykja sem hleypur í gegnum mengið og nær í data hlutan í menginu, þar sem data var vektor og skrifar út sér hvert stak í vektornu hérna. Þannig að við maður geta kert þetta og við sjáum við fáum sama og við fengum hérna áðan. Áður en við fórum að breyta þessi einhverja svona benda. Ok. Þannig að þetta var eiginlega bara svona dálítið æfingi að nota benda hvernig við sem búum til bend, hvernig við skilgreinum bendin sem var hér, þetta yfirlýsingabendi, hvernig við allokerum nýju minni, útlötu nýju minni og fáum bendi tilbaka, það var þessi hluti, hvernig við köllum á einstök meðlimaföll, ef við höfum bendi í stað þess að eiga að hafa að ganga hlut eins og vorum áður og
Já, og svo vorum við með sérstætt fall hérna sem að tók við bendi. Það var, þetta dæmi sýnir líka það, hvernig við getum verið með yfirlýsingu á bendi sem, eða þetta eiginlega leppur muni, eða formal parameter sem bendir. Ok, ég ætlaði að vera líka með hérna eitthvað sem ég kallaði set tveir. Og það sem ég ætlaði að gera þar var að þegar við erum búin að vinna hérna með set eitt, þá ætlaði að segja svona. Set tveir sama sem set eitt. Og hvað ég að gera hér? Ég láta benda á sama sömu adressu. Já, það að segja að Já, við skulum kannski gera þetta svona. Áðan, þá getum við sagt að setti var einhvers konar bendir sem bendi á eitthvað svona minnisólf. Núna, þegar við sögðum sett tveir við saman sem setti þá mun þetta vera svona hreik. Sett tveir bendir á það sama. Þeir benda á sama minnisólfið. Ok. Og það þýðir það að ef ég prenta út sett tveir hérna þá hlýtur náttúrulega að fá nákvæmlega sömu niðurstöð. Er ekki? Print, ups, þetta hefði ekki print, heldur print set. Já. Kemur ekki óvart. Þetta, þessi tvei benda voru bentu á nákvæmlega sama mengið. Ok, en segjum ég vilji það ekki lengur, heldur vilja núna að set tveir bendi á nýtt mengi. Hvernig gerir ég það? Jú. Set tveir sama sem nýtt set. Það ekki? Alveg eins og við gerðum áður. Við gerum það hér. Þannig að set tveir bendir á nýtt set hérna. Og ég ætla bara að afrita þessa forlíki hérna. Og í staðis að fara upp í 10 hérna núna, þannig að við sjáum einhvern mun, þá ætla ég að fara upp í 5. Og við ætla ekki þetta einsest að tvisvar inn í þetta mengi. Heldur bara einu sinni. Ég veit hvort þegar að þau innsetta tvisvar þá fer ekki tvisvar inn, við sáum það í þessu dæmi hérna. Og núna eftir þetta ætla ég að prenta settið aftur. Svona. Þannig nú hljótu við að fá mismunandi niðurstöðu ekki. Af því að nú eru sett einn og sett tveir benda sem benda á tvö mismunandi mengi. Jú. Já, þá, hvar er best að dýlita minnu? Við erum enn að blekki búin að því hér. Yfirleitt neðist, það að segja, þegar að rétt áður en að bendabreyturnar fara á out of scope, eins og sagt á ensku, eða gildistími þeirra, eða gildissvið þeirra er búið, það þá sem við gerum dýlit. Þannig að við skulum gera það rétt strax hérna, sjáum bara að við erum vissum að þetta virki. Já, við fengum þetta mengi eitt. Þetta sett tveir bendirinn sem benti einmitt á sama og sett einn og svo breyttu við því þannig að sett tveir bendir núna á eitthvað nýtt mengi og við fylltum inn í það frá 0 upp í 5 upp í 4. Og þá bara það sem verið meira eftir einmitt að þegar að meinfallið hérna búið að keyra það sem við erum raunvægilega búin að gera hérna að við erum búin að útluta minni á hrúinni af heap. Við gerum það hér og við gerum það hér. Og þá þessi skilda, einan gæsalappa, á forritaranum í C++, að skila minninu tilbaka. Það gerir semst ekki automatist. Þetta ekki eins og söm forritanumál, þar sem með mér að ræða það sem heitir Automatic Garbage Collection. Það við heyrt þetta hugtak. Já, það sem sjálfvirkur ruslasafnari, sem að fer yfir hrúuna, og finnur út hvaða minni ekki verið að nota lengur og gerir það endur nýtanlegt. Það bara ekki til staðar í C++. Þannig að þess vegna verðum við sem forritarar að sjáum þetta sjálf og eigum sem sagt okkur ber skilda til að dýlíta eða skila tilbaka því minni sem að við úthlutum sjálf. Og hvernig veit ég hverju við úthlutum sjálf?
það akkurat það minni sem við gerum new með. Ef við annað borð gerum new fyrir eitthvað, þá eigum við að gera delete einhvers staðar á móti. Og langflestum tilhugum það einmitt þegar bara við erum búin að nota viðkomandi sko sett. Og það er svona í flestu tilhugum í lok hérna fals eða lok main fals í þessu tilviki. Ok, já, fyrsta lagi, keyrir þetta við sáum náttúrulega hitt keyrði á þann þó við skiljum ekki minninu tilbaka og þetta keyrir náttúrulega líka og þetta bara hegðunin eðlilegri hérna í þessu vegna sem við erum að skila minninu tilbaka en það sem ég ætlaði að spyrja var hvað myndi gerast ef að ég tæki þennan þetta dílít og setti það hér Það eiginlega framhaldsspurning að þessu þá. Ef að kemur villa, hvenær kemur hún? Kemur hún núna þegar þýðu forritið? Nei. Það ætti að koma á keyrslutíma þá. Málskipunarlega, sem sagt, syntaxlega, ekki að þessu. Þetta réttu syntax, þetta löglegt C++ forrit. Merkingarlega eitthvað rangt, hérna það ekki. Að dýlíta þessum bendi og segja svo, heyrðu, set 2 á að benda sama og set 1. En ég var að dýlíta set 1 bendinu. Þannig að hvað gerist? Úps, já, með mitt. Það gerist eitthvað major. Þannig að þetta svona, munið hérna, það sem heitir unpredictable behavior, ekta dæmi pointervillu. Það bara gerist eitthvað furðulegt. Já. Sko, það gerist ekkert stórkostlegt nema eins og við sáum áðan að þegar ég var ekki búin að dýlita þá bara keyrði og allt virtist verið fína lagi. En ef við værum með eitthvað forrit sem væri mjög mikið í því að gera njú og við skýrðum aldrei minnið tilbaka, þá smá saman gæti við reyna að geta upp minnið sem er til staðar fyrir þetta forrit í keyrslu. Og þá gæti við fengið svona unpredictable behavior. Á einhverjum tímapunkti myndi bara allt fara í hérna, steikja okkur eða það gæti komið reyna bara out of memory, out of heap memory. Sko, Það ákveði benefit sem að við, já, spurningin var sem svo, akkur ætti maður yfir höfuð að vera að búa til svona benda-optið þeim sem vorum að gera núna. Við eigum eftir að sjá það reynda setna á henni, þegar við förum að tala hérna, erðir og fjölvirkni, hérna, inheritance og polymorfisma, þá reynlega verðum við að vera með benda, þannig að það eitt. Og síðan, þegar við erum að búa til bara yfir höfuð eitthvað svona kviklega máta eins og við komum til með að sjá þegar við erum að fara í tengda lista þá verðum við að hafa líka benda þannig að það svona ástæðan fyrir að við erum að viljum geta gert þetta hún skýrist aðeins setna í námskeiðinu en að skýrast memory ef að við gerum ekki sjálf nei, ekki á hrúunni já, jú ef sko, jú það mun reyndar gerast vegna þess að ef þú myndir rístarta tölvun þá myndir það verið í lagi, jú en ef að þú værir hér með eins og ég sagði áðan, ef þú værir með forrit sem að væri að keyra mjög lengi og væri alltaf að útluta minni, þá gæti það tíum punkti bara sagt, heyrðu, það ekkert meira minni á rúunni og ég vil annað forrit sem að nota sömu rúu, hérna lendir í vandræðum Ok, einhverjar fleiri spurningar sem fættu þetta? Já. Forritið sem ég Já, já, akkurat. Það ég bara keyrði það og hérna það bara horfið úr minni, sko. Þannig að nú ég bara búin að breyta því, þannig að það var svo sem allt í lagi. Já. Ok, heyrðu, tökum okkur 5 minútur að breyka hérna þá.